moc. Detailing w sercu, perfekcja na stop. Nie ma miejsca na brud, ani na smugi. To najlepsze kosmetyki, czyste wnętrze, nasza droga. Zaczynamy poranek, silnik już gra. Wnętrze jak nowe, odkurzacz w ruchu śmiało. Tarcze, fotele, plastiki lśnią jak diament. Doła daje mi to, czego potrzebuję, absolutny standard. Interior Quick Detailer w jedną chwilę. Odciski palców znikają jak sen. Wszystko w porządku, od nowa gotowe. Doła to nasza siła, bez kompromisów, bez żadnej wpadki.